Y ffordd hawsaf a chyflymaf o wneud cais am gyllid i fyfyrwyr yw ar-lein. Gallwch ymgeisio yn Gymraeg neu Saesneg. Dylech wneud cais cyn y dyddiad cau i wneud yn siŵr y byddwch yn cael eich holl arian yn barod ar gyfer dechrau eich cwrs. Os bydd eich cais yn hwyr, gall eich arian fod yn hwyr hefyd. Peidiwch â phoeni os na fyddwch wedi cael lle wedi gadarnhau mewn prifysgol neu goleg. Gallwch ddefnyddio'ch opsiwn dewisol gan newid y manylion yn nes ymlaen os bydd angen i chi wneud hynny. I gwblhau'ch cais, bydd angen i chi gael manylion eich pasport dilys y Deyrnas Unedig, eich rhif yswiriant gwladol a'ch manylion banc. Felly gwnewch yn siŵr bod y rhain wrth law. Os ydych chi'n gwneud cais am gyllid sy'n dibynnu ar incwm eich cartref, bydd angen i'ch rhieni neu'ch partner roi manylion i ni hefyd. I gael gwybod mwy am wneud cais am gyllid i fyfyrwyr gan gynnwys pa dystiolaeth y gallem ofyn i chi ei hanfon atom, trwch at www.cyllidmyfyrwyrcymru.co.uk nawr.